Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Միշնազան թէ Փրկչին վստահելով, քանզի կ'ըլլաս երջանիկ, լոկ անոր անսալով։ Միայն Տէրոջը հնազանդութեան մէջ ունինք մեր ուրախութիւնը, ապահովութիւնը, երբ որ ինքը կը խօսի մեզի իր խօսքովը եւ կ'ընդունինք, կը հաւատանք, մեր սրտին մէջ կը գրուի անիկա եւ կը հնազանդինք իր խօսքին, այն ատեն ուրախութիւն կը գտնենք, խաղաղութիւն կը գտնենք։ Եւ այս մի քանի օրերը Կորնթացիս գիրքին մէջը, երբ որ կը կարդայի, երկրորդ Կորնթացիսի այս համարները երբ որ հասայ, քանի որ շատ անգամ Տէրը ինծի պատգամներ կու տայ, նիւթեր կու տայ եւ կը տատամսիմ կամ ժամանակս ուրիշ բաներով կ'անցընեմ եւ չեմ տար Տէրոջը խօսքը, բայց օրուան մէջ մէկը կու գայ կեանքիս մէջ, որ անոնց կ'ըսեմ, որ այսօր ասի կարդացի կամ անի կարդացի։ Երբ որ այս համարներուն հասայ, զգացի, որ պէտք է, որ այս համարներուն վրայ ժամանակ անցընեմ։ Չորրորդ գլուխ Կորնթացիս, 16-րդ համարը կ'ըսէ։ Պօղոս առաքեալ ինքը կը գրէ այս համարները եւ անոր համար, քանի որ գիտենք Պօղոս առաքեալի, այո, իր նամակներով ճանչցեր ենք զինքը, գիտենք, որ ինքը անձնական իր վիճակներուն մէջ էր, որ կը գրէր այս նամակները, կ'ըսէ. «Վասնզի որոյ չենք ձանձրանար»։ Անգլերէն բառը կ'ըսէ faint not, հայերէնով կ'ըսէ չենք ձանձրանար, անգլերէնը կ'ըսէ չենք յուսահատիր, չենք խորհիր, որ ալ պիտի չի դիմանանք։ Եւ այդ տեղը կ'ըսէ, ինչո՞ւ, բայց թէպէտ այս մեր դուրսի մարդը կ'ապականի, սակայն մեր ներսի մարդը օրէ օր կը նորոգուի։ Ինչպէ՞ս կը նորոգուի Տէրոջը խօսքով։ Այո, գիտեմ, որ դուրսի մարդուն հետ շատ ժամանակ կ'անցընենք, դուրսինը կը փորձենք, որ լաւ ընենք, այսպէս ընենք, այսպէս երեւանք, չեմ գիտեր, մի քանի քիլօ իջնանք, որպէսզի աւելի լաւ զգանք, դուրսինով կը զբաղուինք, բայց մեր ներսի մարդը, երբ որ Տէրոջը խօսքին մէջ կը մտնես, երբ որ կը կարդաս Տէրոջը խօսքը, երբ որ մէջդ կը լեցնես Տէրոջը խօսքը, անիկա քեզի կ'օգնէ ներսի մարդուն, որ կ'ըսէ, որ մեր ներսի մարդը օրէ օր կը նորոգուի։ Ես այս մի քանի համարները միշտ Տէրոջը ըսեր եմ, ինչպէս Տէր, ինչպէս Տէր, ինչպէս ցուցուր ինծի, քանի որ 17-րդ համարը նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Վասնզի մեր վայրկենական թեթեւ նեղութիւնը»։ Վայրկենական թեթեւ նեղութիւնը։ Երբեմն կ'ըսեմ, որ Տէր, այս նեղութիւնը վայրկենական չէ, բայց շատ բաներ անչափ շուտ կ'անցնին։ Քիչ առաջ պզիկներուն ձայնը դուրսը դպրոցը, որ կը խաղային բակին մէջ, անչափ գեղեցիկ թռչուններու պէս կու գայ, եւ հիմա լռութիւն է, քանի որ ներս գացին, դասարան գացին, եւ վայրկենական երբեմն կը փոխուի նկարը։ Երբեմն դուրսը խաղի կ'երթանք դպրոցը եւ բասկետբոլի խաղ կամ վոլիբոլի խաղ կամ մեր զաւակները բան մը պիտի ընեն դպրոցը կ'երթանք, եւ բոլոր բակը օթոներով լեցուն, վերջը երբ որ մի քանի, մէկ, մէկուկէս ժամ վերջը պատուհանէն դուրս կը նայիմ, մէկ օթօ չկայ, ամէն տեղ լռութիւն, գացեր են, հարիւրաւոր մարդիկ գացեր են, վայրկենական կ'անցնի կոր այս կեանքի վիճակները։ Մեր թոռնիկները 12 եղան, երկու մեծերը, Իլայջան եւ Ռայլենը, եւ զարմանալի է, որ ինչպէս կը յիշեմ, երբ որ պէպէք էին, մէկ օր, ամէն օր, ամէն օր հոգ տարուելով իրենց ծնողքները եւ մենք ալ օգնելով, վերջն ալ Էլիամը եւ Այզէքը, վերջն ալ Նոյեմին եւ Հաւան, բոլորն ալ արագ-արագ օրերը կ'անցնին եւ մեծցեր են հիմա, եւ այո, շատ զարմանալիօրէն շուտ կ'անցնի կոր օրերը, բայց կ'ըսէ, որ մեր վայրկենական թեթեւ նեղութիւնը, երբեմն նեղութիւններ կու գայ կեանքիդ մէջ, որ վայրկենական չեն անոնք, կ'ըսեմ, Տէր, ինչպէս վայրկենական թեթեւ նեղութիւն։ Կարծես թէ կ'ըսեմ, երբեմն տարիներ կը տեւէ, բանի մը մէջն ես տարիներ, կամ ամիսներ, կամ օրեր, հոս կ'ըսէ վայրկենական թեթեւ նեղութիւնը, առաւել քան զառաւել փառաց յաւիտենական գերազանցութիւն կը գործեն մեզի։ Յաւիտենական, յաւիտենական, յաւիտենական գերազանցութիւն, մեր մէջ ինչ որ կը պատահի կոր, մեր մէջի մարդը կը զօրանայ կոր ամէն օր, Տէրոջը շնորհքին հասնելով, Տէրոջը նկարին հասնելով մեր մէջը, որ Սուրբ Հոգին կը գործէ մեր մէջը, կ'ըսէ որ կը գործէ մեր մէջ փառաց յաւիտենական գերազանցութիւն։ Յաւիտենականութեան համար է որ կ'ապրինք։ Այո, դուրսինը ամէն օր կը տեսնենք որ կը հիննայ դուրսի մարմինը, եւ բաներ կը պատահին որ շատ չենք ուրախանար որ դուրսինը այդպէս է։ Մանաւանդ երբ որ ես ինքզինքս կը գտնեմ տեղեր որ աստիճաններէն վեր պիտի ելլեմ կամ վար պիտի իջնամ։ Երէկ իրիկուն տեղ մըն էինք եւ այդ աստիճաններէն որ վար կ'իջնայի, քովի անձս ըսաւ որ քովդ բռնէ, ըսի որ արդէն զգոյշ կ'իջնամ կոր, հեչ հոգ մի ըներ, ուր որ կ'երթամ, շատ զգոյշ եմ։ Վարդուհիին տունը երկու յարկանի պէտք է ելլէի եւ աստիճանները քիչ մը տարբեր են ամերիկեան աստիճաններէն, աւելի կարծես թէ նեղ են, եւ անչափ զգուշութիւնով կ'իջնայի եւ տեղ մըն ալ մէկ հատ որ փախցուցի, ցաւ պատճառեց ինծի, բայց շատ դժուար կ'իջնամ աստիճաններէն կ'ելլեմ, առաջ կը վազէի, երբ որ Փանիէլ կ'ապրէինք հօրս միսիոնարութեան մէջ, կը յիշեմ մեր տունը այնպէս տեղ մըն էր որ երբ որ օթոն փարք կ'ընէինք, պէտք է կարաժէն աստիճաններով վեր ելլէինք, վերջն ալ մեծ մամաս, մեծ պապաս, հօրս մաման, պապան, որ կ'ապրէին մէկ շէնքի մէջ, որ երրորդ յարկն էր, կը յիշեմ վազելով կ'ելլէի եւ վար իջած ատենս ալ քանի աստիճան ցատկելով, վազելով, ցատկելով, վազելով, եւ հեչ չէի կենար։ Հիմա անչափ կամաց կ'իջնամ կ'ելլեմ աստիճաններէն։ Կը տեսնեմ որ դուրսինը, այո, կը հիննայ, ամէն օր կը հիննայ կոր դուրսինը, բայց հոգ կը տանինք որ շուտ չհիննայ, բայց ներսի մարդն է որ յաւիտենական գերազանցութիւն կը գործէ մեր մէջը։ Ներսի մարդը ամենէն կարեւորը։ Եւ երբ որ կը խորհէի այս մի քանի վայրկենական թեթեւ նեղութիւններու մասին, անշուշտ ամենէն շատը սրտիս վրայ, միտքիս վրան որ ազդեր է, ան ալ 1982-ին, երբ որ Փոլը, եղբայրս, Թագուհին տիկինը եւ ես, մեզ եկան, մեզ կղպեցին բաղնիքի մէջ, որպէսզի մեռցնեն, գողութիւն ընեն, գողութիւնը ըրին, բայց քանի որ բաղնիքի մէջ ես կը հաւատամ որ աղօթքով եւ Տէրոջը խօսքերով սկսանք ըսել 121-րդ Սաղմոսը, աչքերս դէպի լեռները պիտի վերցնեմ, ուրկէ իմ օգնութիւնս պիտի գայ, եւ Տէրը մեզ պահեց, քանի որ նպատակ ունէր մեր կեանքերուն համար, եւ ես փառք կու տամ Տէրոջը, որ մեր կեանքերը պահեց, եւ մի քանի ժամ այդ բաղնիքի մէջ մնացինք, երբ որ դուրս ելանք, աւերումը տեսանք մեր տանը, այո, շատ դժուար բան մըն էր, երբ որ մարդիկ կու գան քու տունիդ մէջ գողնալու, բայց մեզ չկրցան մեռցնել Տէրոջը շնորհքով, ատի միտքիս մէջը միշտ կեցած է եւ գիտեմ որ անիկա յաւիտենական զօրութիւն բերաւ իմ մէջի մարմնիս, որովհետեւ մէջի մարդս գիտցաւ որ ես կրնամ Տէրոջը վստահիլ, ես միայն Տէրոջմով կրնամ դիմագրաւել դժուար բաներ կեանքի մէջ, յաւիտենական գերազանցութիւն կը գործէ մեր մէջը այս վայրկենական նեղութիւնները։ Երկրորդ բանը որ յիշեցի, ան ալ երբ որ մի քանի տարի առաջ աղջիկնիս 13 տարեկան էր, ուզեց որ Թրինիտատ երթայ, միսիոնարութեան մը հետ, որ երիտասարդ անձեր կը ղրկէին եւ հոն գործ կ'ընէին Տէրոջը համար եւ ետ կու գային։ Գրեթէ երեք շաբաթուայ ճամբորդութիւն մըն էր, բայց երբ որ ինքը 13 տարեկան էր, տարինք իրեն Թեքսասի մէջ տեղ մը եւ որոշեց որ պիտի չերթայ, ետ եկաւ։ Եւ իրենք ալ ըսին որ օքէյ, եթէ ինքը պատրաստ չէ, մենք չենք կրնար իրեն պնդել որ երթայ, իր դրամը հաւաքեր էր, ամէն բան պատրաստ էր, ըսին այդ բոլորը կանցնենք յաջորդ տարուան։ Յաջորդ տարին հայրս եւ Թերին ուզեցին որ ես հետը երթամ։ Իմ բոլոր վճարումս կամ բոլոր պէտք եղած բաները կարգադրեցին եւ ես աղջիկիս հետ գացի, ինք 14 տարեկան էր, չուզելով գացի։ Միայն գացի, որպէսզի աղջիկս գիտնայ որ ես հետն եմ, եւ այս միսիոնարութեան մասին չէինք գիտեր, որ ես կրնամ ասիկա գիտնալով աղջիկս որ տեղ մը կը ղրկեմ, եւ այդ մէկ շաբաթը որ անցուցինք Թեքսասի մէջ, ինծի համար շատ դժուար էր, որովհետեւ ամէն օրէնքները երիտասարդներուն համար էր, ես 40-ի մէջ էր տարիքս, եւ ես պէտք է այդ բոլոր օրէնքներուն հետեւէի։ Անկողինէն չէիր կրնար ելլել մինչեւ ժամը 6-ին առտուան, գիշերը երբեք անկողինէն չէիր կրնար ելլել, տարբերութիւն չէր ըներ ինչ վիճակներու մէջ որ ես։ Պզտիկ-պզտիկ բաներ, որ ինծի շատ սկսան դժուարութիւն ստեղծել, Եւ վերջը, երբ որ Թրինիտետ գացինք, օրէնքներէն մէկը, որ եթէ շէնքէն դուրս տեսնուիս, որ կօշիկ չես հագած, քեզ տուն պիտի ղրկենք։ Այսպէս օրէնքներ, պզտիկ-պզտիկ օրէնքներ, որ սկսայ ես աղջիկիս փսփսալ, որ Ջենիֆըր, գիտես, աս օրէնքներէն մէկ հատը ես պիտի կտրեմ, որպէսզի ինծի տուն ղրկեն։ Եւ այսպէս ինծի կը նայէր աղջիկս, որ մամաս ի՞նչ կ'ըսէ կոր։ Եւ իրական կը խորհէի, որ ես պիտի կտրեմ աս օրէնքներէն, որ ինծի տուն ղրկեն Լուիզիանա, բայց ըսի եկեղեցին ի՞նչ պիտի ըսէ, որ ինչու ետ եկար, ինչու շուտ եկար, եւ պիտի ըսեմ իրենց, որ ես օրէնքը կտրեցի։ Քանի որ ինծի համար շատ այդ օրէնքները նպատակ չունէին միսիոնարութեան դաշտին մէջ ըլլալու, բայց կեցայ, քանի որ աղջիկս օր մը եկաւ ըսաւ ինծի, փսփսաց, ըսաւ. «Մամա, շատ ուրախ եմ, որ դուն հետս ես»։ Քանի որ ես իմ ներկայութիւնս, այո, կ'օգնէի ամենուն, սկսան մամայի պէս ինծի գալ, իրենց պէտքերը, որ պէտք ունին, իրենց կ'օգնէի, բայց այդ ուրախութիւնը, որ ես հոն եմ, Տէրը ինծի հոն դրեր է, չեմ գիտեր ինչու հոն եմ, դժուար վիճակ է, ասանկ վայրկենական չէր ինծի համար, բայց Տէրը կ'ըսէ, որ ասոնք մեր մէջ կը զօրացնեն մեզի եւ այո, զօրացայ։ Մէկ անգամ մըն ալ ծովեզերք էինք եւ մեր այդ մյուզիքով պատրաստութիւնը կ'ընէինք, որ Տէրոջը խօսքը տանք, եւ բոլոր, ամէն մարդ ուրախութիւնով ըրինք մեր մասը, եւ վերջը երկու-երկու սկսանք խօսիլ մարդոց հետ, որ հոն էին, տիկին մը եկաւ իմ տարիքովս, սիրտը բացաւ ինծի, վայրկենական, ըսաւ, որ այս վիճակներուն մէջ եմ ես, շատ նեղութեան մէջ, եւ սկսայ իրեն խօսիլ, աղօթել հետը, եւ այդ վայրկեանին ըսի, որ Տէր, դուն զիս Թրինիտատ ղրկեցիր այս մէկ անձին համար։ Կ'արժէ, երբ որ յաւիտենականութեան հետ է մեր գործը, մեր մէջի բոլոր բաները, որ կը զօրանան Տէրոջմով, մեր մէջի մարդը, մեր միտքը, որ Քրիստոսով կը նորոգուի, եւ կ'ըսէ, որ ասոնք գերազանցութիւն կը գործեն, յաւիտենական գերազանցութիւն, եւ զգացի, որ այո, Տէրը շատ բաներ, մենք կը խորհինք, որ տարբեր բաներու համար է, որ կ'երթանք, տարբեր բաներու համար է, որ վիճակներէ կ'անցնինք, բայց Տէրը յաւիտենականութեան գործը կ'ընէ մեր մէջը, մեր մէջի մարդուն մէջը։ Եւ երբ որ, երրորդ բանն ալ անշուշտ մեր ջուրերէն անցնիլնիս էր, որ Եսայեայ 43 կ'ըսէ, երբ ջուրերէն անցնիս, երբ կրակներէն անցնիս, ես քեզի հետ եմ, քեզ անունով գիտեմ, չեմ գիտեր դուն ինչ վիճակներէ կ'անցնիս այսօր։ Այո, դժուար վիճակներ ունինք կեանքի մէջ, որ կ'ըսենք, որ Տէր, վայրկենական չեն ասոնք, բայց Տէրը կը զօրացնէ մեզի մէջի մարդով, երբ որ իր ուրախութիւնը կու գայ, որ այո, Տէրը լուր ունի, Տէրը իմ ձեռքէս բռներ է, Տէրը իր ձեռքը իմ ուսիս վրայ դրեր է եւ կ'ըսէ ինծի. «Մի վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ, քեզ երբեք պիտի չի թողում»։ Երբ որ Տէրոջը խոստումներով կը քալենք, այն ատեն է, որ կը զգանք, որ զարմանալի գործ մը կ'ընէ որ Տէրը մեր միջեւ։ Դուրսէն յայտնի չըներ կարելի է, այո, դուրսէն յայտնի պէտք է ընէ, երբ որ մէջերնիս Տէրը կը գործէ։ Եւ այն ալ այդ օրը, որ երբ որ եկանք ետ, մեր այս տուները, ջուրերու տակ, դպրոցը, եկեղեցին, կարելի է 200 հոգի եկեր էին, որպէսզի գործեն թափելու գործը, որպէսզի ամէն բաները թափեն, մաքրեն, թափեն։ Մեր սիրելի բաները, մեր տունին մէջ կարելի է կային 10-12 հոգի, որ չեմ ճանչնար, եւ իրենց կ'ըսէի, որ չի թափէք բան մը, մինչեւ որ ես տեսնեմ ինչ կը թափէք կոր։ Եւ այդ ուրբաթ օրը, կէսօրէն վերջ, ժամը 2-ի ատեն, այլեւս ըսի, որ ալ կը բաւէ, ես չեմ դիմանար կոր։ Չեմ դիմանար կոր։ Կ'ըսէ, որ հոս պիտի դիմանանք, պիտի դիմանանք, չենք վազ անցնիր, չենք ձանձրանար, բայց եղաւ, որ այդպէս եղայ, գացի եւ մեր հոս օրորոց մը ունինք, անոր վրայ նստայ եւ Տէրոջմէ խնդրեցի, որ զիս Տէր տուն տար, քովդ տար Տէր, այլեւս չեմ ուզեր ապրիլ, չեմ դիմանար, չեմ կրնար, չեմ ուզեր այս վիճակին մէջ ըլլալ։ Երբ որ այդպէս կ'աղօթէի, մէկէն ամուսինս, չեմ գիտեր Թերին ինչպէս գիտցաւ, որ ես ուր եմ, եկաւ քովս նստաւ, բռնեց ինծի, ըսաւ, որ պիտի դիմանանք, քանի որ Տէրը մեզի ասոր մէջէն պիտի անցնէ։ Փառք կու տամ Տէրոջը ամուսինիս համար, որ կը քաջալերէ զիս այդ վիճակներուն մէջ, որ կը խորհիմ, որ ալ ես պիտի չի դիմանամ։ Եւ ես ալ իրեն երբեմն որ բաներ կ'անցնինք, ես կը խորհիմ, որ այո, կրնանք ընել, Տէրոջմով կրնանք ընել, եւ ինքը կը խորհի, որ յուսահատի, իրարու կ'օգնենք, այդպէս Տէրոջը Ընտանիքին մէջ այդպէս պէտք է ըլլանք, զիրար քաջալերենք, զիրար օգնենք, որպէսզի դիմանանք այս կեանքին, մինչեւ որ Յիսուս ետ գայ, մեզ երկինք տանի, յաւիտենական իրեն հետ պիտի ապրինք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Բայց հոս կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, որ եթէ դժուար բան կեանք մը ունէր մէկը, ան ալ Պօղոս առաքեալն էր, որտեւ գրեց իր նամակներուն մէջ, կը կարդանք Գործք Առաքելոցէն մինչեւ կը կարդանք իր նամակներուն Փիլիպպեցիսի մէջ եւ կ'ըսէ, որ առանց Քրիստոսի բան մը չենք կրնար ընել, միայն Քրիստոսով է, որ կրնանք զօրանալ, անոր համար կրնանք դիմանալ։ Եւ հոս կ'ըսէ. «Վասն զի չենք ձանձրանար, բայց թէպէտ այս մեր դուրսի մարդը կ'ապականի, սակայն մեր ներսի մարդը օրէ օր կը նորոգուի»։ Տէրոջմէն զօրութիւն առնելով այսօր գիտնանք, որ Տէրն է, որ մեզ կը նորոգէ օրէ օր եւ իր նկարին մեզ կը հասցնէ, Յիսուսին նայինք, մեր առաջնորդին եւ կատարողին, որովհետեւ ինքն ալ, երբ որ ուրախութիւնը տեսաւ, խաչը յանձն առաւ եւ մեզի համար մեռաւ, որպէսզի մենք ունենանք յաւիտենական կեանք։ Եւ այսօր յարուցեալ Քրիստոսը մեր մէջ կ'ապրի եւ կը զօրացնէ մեզ իր զօրութիւնով։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։